थाइना ममांगैदने अचौबा खुल अमा चिंयादा लैरंबजानी अदुगा खुल अदुगी मनाक्ता nga marang kaina leiba turel amasu chelami turel dugi hawrakpham adunane khul adugi nongchup thamga chingol digi oirami aduga chingdudana uwa se marang kaina hawbna maram oiraga lamlaki sa singsu yamna leirameba aduga khunja singane sananaba nga sagi damakta thoidokna hena awada paliramdeba asida sunatana makhoisa lau singu tongnabagi chingmai amasung tampaki sarusingse marang kaina leirami aduga khunja singdesu thoidokna suba noma kanba ngakta oibnane makhoise saba thakpada hena awat apa haibdo leiramdeba khul aduda mama ampana amatta pokseba ngamtha koba nupa macha amasu leirami aduga mase mathanta poksabigi haunabagi matungina mama ampana yamna luna chana tawbirameba laikai mamanaba singa phawba mase ningthina tina halamdeba aduga imung amasung laikai gi thaba inkhangna chingbasu mase yariba makhaidi yawhalamde mama mapa anina mabu tabune yamna nungsibagi matungin mase senaduna ta adum leirameba adubu kum amadi khuladuda laiwong khangdaba laina ama sandoraktuna miyoi kaya ama paktangna sikhirameba laina duna maram oiraga ngamthagi magi mama mapa ani dusu laina duna narag mas makhoini su sikhre laikhidreba adubu matamduda ngamthadi madi chahi se 10 mukta mangairi yamna ngalli haitare mama mapa na laikhidraba matungda mahakse yumjaududa matomta leiba tarami mahaki chananaba mahi marong singdi thoidokne hena awada pa oiramde adubu mama mapa na thambiramba pukai sing ase nongmadi soidana loikhigane haibase mana khanjarameba aduna mahangna ingkhol koiba adigi lau uba haiba sing ase mahangna tamlammiba karigumba kandana lang saduna sanga phananaba hodnarami aduga magi hodnaba kanba matawdu ubadagina khul aduda leiriba ahallaman singna mase yamna hena luna chana tawbiba yamna nungsiba haibdo oirammiba asumna ngamthana pakhang pharakla phawbada magi pukai lange singado thoina mayeng taramdeba pukai lange singdu urubada khulgi mamanaba singadi yamna kalakpa phawre maga tinaning phawrammiba mamanaba sing adugi manungdana mapukchen sengdaba haibadi migi mangnaba sinbado adugumba su yawrammiba aduga makhoina ngamthagi sa yen singado chathok minnagadagi haiba sigi wakhanda moije khanduna leirammiba kamai tawraga chathok sigi yana moije khalleba aduna itattatana chacha haijana si haiduna mangonda adum hauweba mamanaba singdugi maraktadi mapukchel sengdaba yawi habase ngamthanadi madi kaidungda su khankhideba phadokna khanba haitare ko manadi aduna chumna tangi iting tingna mamanaba singna mabu nungsidana tawribani habase madi adum adomda adugi wakhandu khandoktana leirammeba asumna kum ama ngamthana khulgi achauba haraubagi haibadi makhoigi khulgi lai haraubagi thoram ama yengba chatlameba mase harauba aduda pakhang leisabi mayamna jagoi sadana adigi thawai yauna sumaina jagoi sadana isai saktena tawbado adu kanduda ngamthana thawai yauna yengjarameba mahakna yamna khoidana yengjaba leisabi ama yawjani leisabi ama yawrammeba leisabi aduna su maje ngamthaje khoidajaba haitare nungsijaba leisabi adugi mamingdi lamchong thangni kawiba lamchong thangni nadina ngamthabu hanadi masak munna khangjaba jani khulladuda leibi leisabi singna ngamthagi hotnaba kanba mawagi hotna jaman haitare ko hotnaba yamna kanba adigi pukai lange wata padaba singado adu uraga maonda hena kalapado phaunaram leisabi singaduna adubu ngamthanadi khulgi leisabi sing aduda amata mana mitaba adigi pamba yengba khotpa karimuk tawramdeba lamchong thangina mayamgi saba thakpi seba tawbu matamda mangonda hena pukning changna tawrakhiba adugi matawdo ururaga ngamthadi magi mapukningda matomta mon khanba horeba haidi nungsibagi wakhal ama phau horeba lamchong thangni se magi ngamthagi magi thamoi nungda nungsibam phawreba lamchong thangni mapa leitre lukhrabi machani mase aduga khulgi ahal laman singnana sinbiraduna ngamtha amasung lamchong thangni makhoini se luhongbire mayum makai palanbire ko
ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯗꯤ ꯐꯤꯁꯥ ꯂꯣꯟꯁꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯇꯥꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅꯀꯣ ꯃꯤꯍꯧꯔꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯗꯤ ꯉꯝꯊꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯍꯟꯁꯤꯒꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯅꯔꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯃꯦꯕ ꯉꯝꯊꯕꯁꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯅꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯆꯠꯍꯟꯅꯤꯡꯈꯤꯗꯦꯕ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯃꯪꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯉꯝꯊꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯪꯗ ꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯦꯕ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯉꯝꯊꯁꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯦꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯛꯅꯕꯤꯔꯛꯑꯦꯕ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯉꯝꯊꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯛꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯉꯝꯊꯁꯦ ꯏꯀꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯩꯀꯩ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯥ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯃꯥꯁꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏ ꯀꯨꯝꯊꯅꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯊꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯌꯦꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯈꯨꯠꯀ ꯍꯨꯝꯃꯒ ꯉꯥꯒ ꯐꯥꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯔꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯠꯈꯠꯅꯈꯤꯑꯕ ꯉꯝꯊꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯏꯟꯅꯩꯌꯦꯕ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯗꯤ ꯂꯨꯔꯕ ꯏꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯀꯣ ꯏꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯉꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯔꯦ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯉꯥꯅ ꯐꯔꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯜꯂꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯦ ꯉꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯉꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯉꯥꯁꯦ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯏꯔꯨꯞꯇꯨꯅ ꯉꯥꯗꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯏ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯉꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯝꯊꯗ ꯇꯝꯂꯨꯔꯦꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯉꯝꯊꯁꯦ ꯈꯨꯠ ꯍꯨꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯥꯖꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅꯗꯤ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯦꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯉꯝꯊꯗ ꯏꯔꯨꯞꯍꯜꯂꯒ ꯉꯥꯗꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯏꯔꯨꯞꯇ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯏꯔꯨꯞꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟꯁꯤꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯗꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯅꯔꯒ ꯉꯥ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄ ꯌꯦꯡꯅꯔꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯒ ꯉꯝꯊꯅ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯉꯝꯊꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯁꯨ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯅꯨꯡꯗꯨ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯪꯂꯛꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯦꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯁꯤꯒꯦꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎꯔꯒꯗꯤ ꯉꯝꯊꯁꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯇꯨꯅꯔꯒ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯈꯣꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏꯗ ꯆꯩꯔꯥꯛꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯟꯊꯣꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯟꯖꯜꯂꯛꯄ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯟꯊꯣꯡ ꯒꯦꯠ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯁꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯗꯤ ꯉꯝꯊꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯉꯝꯊꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯪꯉꯦꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯈꯣꯏ ꯉꯝꯊꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦꯅ ꯍꯪꯖꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯝꯊ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯤꯅꯤ ꯉꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯔꯤ ꯍꯟꯈꯤꯔꯣꯏꯒ ꯍꯥꯏꯍꯧꯏ ꯀꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯟꯅꯔꯦ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛꯄꯨ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯃꯅꯒ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯊꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯕꯒ ꯌꯥꯗꯦ ꯋꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯑꯣꯡꯒ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯗꯤ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯗꯤ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯦꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯟꯊꯣꯡꯗꯣ
ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯟꯊꯣꯡꯗ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯁꯦ ꯉꯥꯏꯖꯦ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯟꯊꯣꯡꯗ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯦꯕ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯩꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯇꯨꯝꯗꯕꯤꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯦꯕ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯨ ꯉꯝꯊꯗꯦ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯍꯟ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯅ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯝꯂꯨꯔꯦ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯀꯧꯈꯠꯂꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯌꯥꯎꯒꯦꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯧꯈꯠꯂꯒ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯨꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦꯕ ꯉꯝꯊꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯒ ꯇꯥꯟꯅꯔꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯨꯕ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗꯨꯗ ꯉꯝꯊꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯤꯑꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯏꯔꯦꯟ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯅꯦ ꯉꯝꯊꯒꯤ ꯉꯥ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯥ ꯐꯥꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯇꯨꯡꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯉꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯗꯕ ꯎꯕꯗꯨꯗꯅꯦ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔ ꯖꯥꯠꯂꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯟꯅꯔꯦꯕ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯋꯥꯃꯪꯁꯤꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯥ ꯀꯩꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯅꯤ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗꯀꯣ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯤꯔꯦ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯐꯪꯕ꯭ꯔꯅ ꯊꯤꯔꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯐꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯦꯕ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯊꯁꯦ ꯂꯥꯏꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯑꯝꯃꯦꯕ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯑꯣꯛ ꯌꯦꯟ ꯍꯥꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯁꯨꯅꯕ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯦꯕ ꯉꯝꯊ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯗꯤꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅꯅꯦ ꯉꯝꯊꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯦꯕ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ나 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯅꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯋꯥꯔꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯀꯥꯡꯊꯣꯜꯗ ꯉꯥꯊꯔꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯪꯗ ꯉꯝꯊꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯁꯛꯐꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯟꯊꯣꯡ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯎꯔꯛꯑꯝꯃꯦꯕ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤ ꯎꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯉꯝꯊꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯌꯦꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥ ꯐꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯏꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯏꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯨꯞꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯏꯊꯛꯇ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯨꯡꯖꯥꯎ ꯑꯃꯅ ꯅꯟꯊꯔꯛꯈꯤ ꯏꯔꯣꯟꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒ ꯈꯥꯏꯅꯔꯦ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯂꯥꯛꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯍꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯟꯕꯗꯅꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯜꯂꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞꯇꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯉꯝꯊ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯃꯥꯁꯦ ꯂꯥꯎꯖꯩꯌꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯪꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯃꯪꯗ ꯎꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯀꯤ ꯑꯈꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯄꯟꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯦ ꯉꯝꯊ ꯊꯤꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯀꯣꯟ ꯌꯦꯡꯒꯣꯟꯁꯤꯡꯗ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯉꯝꯊꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯀꯧꯔꯒ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯆꯌꯣꯝ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯏꯌꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯂꯝꯖꯣꯡ ꯊꯪꯅꯤꯁꯦ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗꯨꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯪꯗ ꯉꯝꯊꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯏꯔꯦꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯏꯌꯣꯡ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯐꯤ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯐꯤ ꯁꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯏꯔꯦꯟꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯏꯈꯨꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯦꯕ
Itaru Waikhusa, Nakoin Aibu Nungsibiu, Aigidi, Kanasula Jadre, Nakoin ne, Nungjao Sigi Makada Changbiu, Maduda Migi Haksang Leramgani, Madu Aigi Ipuro Bigi Haksang ni, Magi Masam Samna Amatang Orebasu, Kuzil Amata Orebasu, Bubiraktuna, Aingon the Sinabiu, Haina Sumna Harame Mana. Aduga, Lamchong Tangi Wahi sing a sitaru, the give Waiku singado. Makoisi Honaba night and Haitarego, Nungjao di Makada Lupcre, Aduga Nai Leraga, Waiku Amana, Ngamtagi Kujilama Chaptuna Pukale, Aduga Torban the Tamle. Kujindu Ipuri Begini Hibase, Lamchong Tanina Mana Kangjareba. Magi among the Hiram Singado, Umnawak, a Jumbo Erami. Haifum Tofum Kangdremase, Kang but the Yam the Warami. Aduga Waiku sing the Purapa, Kujil Amadi, Saru Machi Adugi Masak Moong Yangaga. Mana sariba phi adudane mayek oina thohanduna phi se sare phi mayek aduna ngamthagidamak ningsing khudam oina mahangna oina lawkhre lamchong thangine saba phi adubu khungi nupi singna yamna pamnaraklami miyoi kayagi phi sabi patana tana ma se leisabi kayabusu mahangna saba phi mayek to adu saba tambire phi da hakliba mayek tu ngamthagi thawaini habese mana lawjeyeba Aduna, Kunadu the Lingdana, Namtasi lady, Highness Humana Kanze, P. Makal Sibu, Sote Singna, Joktanam Haina, Mingtonaduna, Nasipa, season a river. Magi Mamang Amasung, Taibang the Tenakiba, Todok Pumba Singado, Lamjong Tangina, Kanada Suwari Pumba Litolam Deva. Mapuru Vina Pamzeramba Adumak, Lamjong Tangi Pangtolage Hide in Mal Chap, Wakana Chap in the Lepsaram. Aduga, Lairamba Magina, Maral Maltum Sing, like the lighter singer, Loina. Kudol Tamtue, Mazi Dan Totole Haitareko, Adu Kunjasina Sumabu Lu, the Sana Tong Raklami, Lamchong Tanina di Kanabusu, Misang Mikaina Ramde, Aduga Atengba Ahin Kudinda, Magi Mapure Budo, Ningsing Duna, Mase, Yamna, Tengta Isai, Salameva, Haida Awabi Sapato, Mahanga Saliba Isaido, as soon as Sami, Lamchong Tanigi, Awat Laitrie, Ipuro Begi, Langay Mayeng Tadri, Yengi Masing Hantadri, Oki Masing Watri. Nungsiba nahangna thambiramba kaya se khunja singda dan toktholabasu aigi de awatpa leiroi Laibak TV aigi Laibak TV lamchong thangni aigi mapokta puksel chawba ngamtha nangi hangliba mafam se nahangna paikhatcharamba pukai langaina mahut sinbadi ngamloye asumna maji yamna thawai nungaitana isai se sakle nongna lukhrabi oihorabi lamchong thangni puksel chawbi Minung si khangbi nupi ama oiki aduga khunja pumbanasu magi misang oiraga yamna nungaina pan khirameba haukiba kayada oidaba ngangkiba ngasagi khunja singado ningamdaba poknaraktuna lamchong thangningi damakta mateng pang saiduna mokhoise amato oina warepnare puksel tapi minung si chawbi lamchong thangni mapurubena hairamba wafam singado magi punsigi oina mahagi punsigi aroiba mikup phawba Ngaktu mase palami mana saklamba isaibu ngasi phawba chothe kanglupna lamchong thangni la haibadi lamchong thangni gi isai haina khangnaduna harau kumai matamda saknari